Akadongan sahapursiaon say dami ni Tuhan ma natotong miyan di bagasan rohat taganup. Omma barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Markus. Dungi marpungu ma akka aposteli tujulo ni Jesus. Di pabuwa ma tuibana sasude na niula jalanan niajarhon ni nasida. Gabrido ibana ma tu nasida. Sumuru mahamu tukan nasuhian pahosahon sautik. Ay torok do halak marlauro tu nasida garimangan gari susah di hari. Dungi borhak manasida marparau sumurut tuinganan nasuhi. Jadi torok do marnida jala manada nasida na borhati. Gabi siya darak ma marlojong nasida siyan saluhut akka hutai pajoluhut tusi. Asa dina terdarak Jesus di ida mapunguan na buloni gabi asima rohana mida nasida ay songo biru-biru nasida na somar parmahan gabi gudang ma dipodahon tu nasida. Songonima barita naulini Tuhan. Akarongan sa porseaon. Dunghuri mangrimangi padsahayo sa darion terlumobi may barita nauli. Taringok doa wujuti ditikki dihuta do peau. Ya keluarga nami pertiga-tiga do manang dido do parkode. Sada natung masay ingot di rohakku saha tu sadarion. Ima molorap mangan hami diujui. Saya marsi sunana dohami doh akka anggi botokku alani losok ni roha lau mengalusi akka panuhor manang mangaladeni akka naminum ujurap manga kami. Pitor dipasingok na tua-tua nami dohami ditikii asanian totong ias roha nami na lau mengalusi akka panuhori manang akka naminum dikodei. Siala ditiki ido ro akka pengomuan no balga ninna madok tuhami. Akadongan si sadaha porsiaon. Barita nauli sadarion dipatubigi hoddo tuhita taringot Jesus do permahan nang para siroha bulun situtu. Akka aposteli mula nasida tujulo ni Jesus sian sude akka pakkubasion ni nasida. Sialani didok Jesus do tu nasida. Sumuru mahamu tukan nasuhian pahosaho sautik. Ay torok do halak marlauro tu nasida. Garimangan sosanga. Alay torok do marnida nasida namar parawi jala marlozong do nasida sia darat laho pajoloho tusi. Dung saha idarat di da Jesus mapungwa boloni gabiasi marohana mida nasida songo biru-biru naswadong mapermahan nasida. Jadi dipuka Jesus mengajari nasida lasma rohani aposteli jalan atoro pipe marsitutu UBG pengajarioni. Akadongan sisa daha porseaon nangpe loja Jesus do akaposteli alay tongdo asi rohani Jesus mangurupi na toropi jalasian yas ni rohana mangaleho pengajarion tuaka na toropi songsonido doho akaposteli marlas ni roha mabigi jalagabe marsitutu nasida doho na toropi UBG pengajarion ni Jesus. Sahala permahan na dinggar roha tunglo jasi tutudo ibana lahu mokop na pinarmahan na. Ditaod dohos niari nang rodi udan. Say ditugu do na pinarmahan nai tujapalan na lomak. Dibuan tuai asa dapot suburan. Molo dungbot niari dibuan matubara. Say dipapungu do durbianai diarian nang borngin. Alay nang pesongoni. Saya dong do durbianai na say jukat rupani manggagat suaswanan ni halak.
mangalomang na mga ruta, do'lan na asing do pitahe. Siya ni gabi parmahani do musi di balbali persuasuan ni. Jala ilagay orang tua na. Asik do di tauton parmahani holan humokop durbianay. Damang dainang doho akka dongan sisa daha porsiaw. Padzahayo perjolo mangondol tuhita na Jesus do pardamiatta na padomuho kita jolma doho debata marhite mudar ni padan ni saliling nai ima tuhatta Jesus. Jesus do papunguhon sudi jolma asa sada di bagasan ibana. Ibana ma napatauho kita dinasa ulaw na dinggan mangulahol lomo ni rohani debatai. Dirupak ko Kristus do nasa nama bay jolmai madaw siat Tuhani. Sialani i rapudur manian hita pasahak peleat tu Tuhani. Marhite perbuye ni bibir mabahin akka nauli na dinggan jala mangulahon akka asini roha. Ale akadongan sisa daha porsiahon. Tersongon na binayan ni Jesus tua ka apostel doho na toropi. Hita sudepe na margowar hal a Kristen. Di jodo pajongjokon harajaon ni debata di Portibion. Terlumubi may dina nang majalo sakramen padidiyo kita. Di pangido tu hita lao mangulahon ulaon asi marhite pernilota siganupari. Pagkatayota manang disude ulota. Tatangihon jala tahatidakon totong holong doa sinasian Kristusi. Kristus masahala parmahan jala parasi roha bolo situtu. Rade manugunugu akka durbianay tu japalan akka nalomak. Parasi ni roha na niguari di bagasato na padzahyo sedarion. Ima zolma na totong rade pasahaton hatani di bata marhite hatana dohot pabainan na. Na totong rade mangurupi ruas ni huriana maparrohahon dohot mga puli na sida. Sahala parmahan na tutu dang marnaloja lao mangulului dalan asa mulak na magoy tupunguan na. Iko bengeti bana maradopu biru-biru na jala masihol na pinarmahan nay manangihok katana. Inom ma na pinatiudo ni Jesus tuhita huriana. Marhita sakramen padidiyon ng tazalo hita terpilit gabi sa hala parmahan jala para siro habulon. Rupani parmahan di rumah tanggata dihuriata, dihutata, nang disude akaw lauta. Unang manian hita songo parmahan na manursari, alay songo Jesus mahita, nagabi parmahan, jala para si roha bulon situtu. Unang pola ganggu rohata, ay dipatupa Tuhanido na hobar tu hadiriota. Dang lomo rohani Tuhani, mago zolma nang tinodo na gabi anak-anak. Amin.